estés súper bien. Hoy voy a leerte unos poemas de William Shakespeare. Espero que este vídeo te ayude a desconectar. Hermosos el retoño ansiamos para que su rosal no muera nunca, pues cuando el tiempo su esplendor marchite guardará su memoria su heredero. Pero tú, que tus propios ojos amas para nutrir tu luz, tu esencia quemas y hambre produces, yendo de ello hartura, demasiado cruel y hostil contigo. Tú que eres hoy el mundo fresco adorno, sepultas tu poder en el capullo, dulce egoísta que malgasta ahorrando. Del mundo ten piedad, que tú y la tumba, ávidos, lo que es suyo no devoren. Mira tu espejo y a tu rostro dile, ya es tiempo de formar otro como este. Si no renuevas hoy su lozain, si no renuevas hoy su lozanía, al mundo engañas y a una madre robas. Es la bella del intacto seno que tu cultivo marital desdeñe, y quién tan loco para ser la tumba de un amor egoísta sin futuro. Tu madre encuentra en ti, que eres su espejo, la gracia de su abril, su primavera. Así, de tu vejez por las ventanas, aunque mustio, verás tu tiempo de oro, mas si pasar prefieres sin memoria, mueres solo y tu imagen morirá. Derrochador de encanto, ¿por qué gastas en ti mismo tu herencia de hermosura? Naturaleza presta y no regala, y generosa presta al generoso. Luego, egoísta, porque abusas de lo que se te dio para que dieras. Avaro sin provecho, porque empleas suma tan grande si vivir no logras. Al comerciar así solo contigo, defraudas de ti mismo a lo más dulce. Cuando te llamen a partir, ¿qué saldo podrás dejar que sea tolerable? Tu belleza sin uso irá a la tumba, usada hubiera sido tu albacea. Las horas que gentiles compusieron tal visión para encanto de los ojos, sus tiranos serán cuando destruyan una belleza de suprema gracia, porque el tiempo incansable, en torvo invierno, muda el verano que en su seno arruina. La savia hiela y el follaje esparce, y la hermosura agosta entre la nieve. Si no quedara la estival esencia, en muros de cristal, cautivo líquido, la belleza y su fruto morirían sin dejar ni el recuerdo de su forma. Mas la flor destilada, hasta en invierno, su ornato pierde y en perfume vive. No dejes pues destilar tu savia, que la mano invernal tu estío borre, aroma un frasco y antes que se esfume, enriquece el lugar con tu belleza. No ha de ser una usura prohibida, la que alegra a quien paga de buen grado, y tú debes dar vida
siguieras vivo. No te obstines, que es mucha tu hermosura para darle a la muerte y los gusanos. Cuando pienso que todo lo que crece su perfección conserva un mero instante, que las funciones de este gran proscenio se dan bajo la influencia de los astros y que el hombre florece como planta a quien el mismo cielo alienta y rinde. Primero ufano y abatido luego, hasta que su esplendor nadie recuerda. La idea de una estada tan fugaz a mis ojos te muestra más vibrante, mientras que tiempo y decadencia trama mudar tu joven día en noche sórdida. Y por tu amor guerreando con el tiempo, si él te roba, te injerto nueva vida. Me he tenido que quitar las gafas porque con las gafas la cámara no me detecta el rostro y no me enfoca. Así que bueno, ahora vamos con Sophie Spoken. Disculpa este cambio de imagen. Y bueno, no te asustes, que voy a hablar un pelín más alto, pero sigue siendo suave y sigue produciendo ASMR. Si te gusta el Sophie Spoken. ¿Y por qué no es tu guerra más pujante contra el tirano tiempo sanguinario? Y contra el decaer, ¿no te aseguras mejores medios que mi rima estéril? En el cenit estás, diuras y sueñas. Los incultos jardines virginales darían para ti vivientes flores, a ti más semejantes que tu efigie. Tendrías vida nueva en vivos trazos, pues ni mi pluma inhábil ni el pincel harán que tu nobleza y tu hermosura ante los ojos de los hombres vivan. Si a ti mismo te entregas, quedarás por tu dulce destreza retratado. ¿Quién creerá en el futuro a mis poemas si los colman tus méritos altísimos? Tu vida, empero, esconden en su tumba y apenas la mitad de sus bondades. Se pudiera exaltar tus bellos ojos y en frescos versos detallar sus gracias, diría el porvenir. Miente el poeta, rasgos divinos son, no terrenales. Desdeñaría mis papeles mustios, como ancianos locuaces, embusteros. Sería tu verdad transporte lírico, métrico exceso de un antiguo canto. Mas si entonces viviera un hijo tuyo, mi rima y él, dos vidas te darían. A un día de verano compararte, más hermosura y suavidad posees, tiembla el brote de mayo bajo el viento y el estío no dura casi nada. A veces demasiado brilla el ojo solar y otras su tez de oro se apaga. Toda belleza alguna vez declina, ajada por la suerte o por el tiempo. Pero eterno será el verano tuyo. No perderás la gracia, ni la muerte se jactará de ensombrecer tus pasos cuando crezcas en versos inmortales. Vivirás mientras alguien vea y sienta, y esto pueda vivir y te dé vida. Mella, tiempo voraz, de león las garras, deja la tierra devorar sus brotes. Arranca al tigre su colmillo agudo, quema el añoso fénix en su sangre. Mientras huyes con pies alados, tiempo da vida a la estación, triste o alegre. Y haz lo que quieras, marchitando al mundo, pero un crimen odioso te prohíbo. No cinceles la frente de mi amor, ni la dibujes con tu pluma antigua. Permite que tu senda siga intacto, ideal sempiterno de hermosura. O afréntalo si quieres. Tiempo viejo, mi amor será en mis versos siempre joven.
pintado por natural rostro tienes, de mujer, dueño y dueña de mi amor, y de mujer el corazón sensible, más no mudable como el femenino. Tus ojos brillan más, son más leales y doran los objetos que contemplas. De hombre es tu hechura y tu dominio roba miradas de hombres y almas de mujeres. Primero te creó mujer natura y desvariando mientras te esculpía, de ti me separó, decepcionándome al agregarte lo que no me sirve. Si es tu fin el placer de las mujeres, mío sea tu amor, suyo tu goce. No me sucede lo que aquel poeta que versifica una beldad pintada y al cielo mismo emplea como adorno, midiendo cuánto es bello con su bella. Y en henchidas imágenes la copla al sol, la luna, y a las gemas ricas, y a las flores de abril, y a las rarezas que el aire envuelve en este globo vasto. Sinceramente, la verdad es creo. Mi amor es tan gentil, podéis creerme, como cualquier hijo, la madre, y brilla menos que las candelas celestiales. Dejad que digan más los habladores, yo no quiero ensalzar lo que no vendo. Este me gusta mucho. Veo mejor si cierro más los ojos que el día entero de lo indiferente. Pero al dormir, soñando te contemplan y brillantes seguían en lo oscuro. Tú, cuya sombra lo sombrío aclara, siente quienes no ven tu sombra brilla. ¿Qué luz diera la forma de tu sombra al claro día por tu luz más claro? ¡Ay! ¡Qué felicidad para mis ojos si te miraran en el día vivo! Ya que la noche muerta, miro, ciego, de tu hermosura la imperfecta sombra. Los días, noches son, si no te veo, y cuando sueño en ti, días, las noches. Seguir leyendo, pero una vez más con susurros. No creeré mi vejez ante el espejo mientras la juventud tu edad comparta. Solo cuando los surcos te señalen pensaré que la muerte se aproxima. Si toda la hermosura que te cubre es el ropaje de mi corazón, que vive en ti, como en mí vive el tuyo, ¿cómo puedo ser yo mayor que tú? Por eso, amor, contigo sé prudente, como soy yo por ti, no por mí mismo. Tu corazón tendré con el cuidado de la nodriza que al pequeño ampara. No te ufanes del tuyo, si me hieres, pues me lo diste, para no volverlo. Como actor vacilante en el proscenio que temeroso su papel confunde, o como el poseído de la ira que desfallece por su propio exceso, así yo, desconfiando de mí mismo, callo la ceremonia enamorada y se diría que mi amor decae cuando lo agobia la amorosa fuerza. Deja que la elocuencia de mis libros sin voz transmita el habla de mi pecho que pide amor y busca recompensa más que otra lengua del expresivo alcance del mundo
tienes que intentar no centrarte en lo que estoy diciendo. Puedes verlo como una especie de mouth sounds para que logres relajarte, porque puede ser que intentes descifrar lo que te digo, pero tienes que centrarte justamente en los sonidos que produce hacer el inaudible, no en qué quieres escuchar tú. Así que vamos a ello. La pena poco alivia, aquí la cruz soporta.
irse. Vive el gusano en el capullo suave. Todos cometen faltas. Yo también, pues disculpo, con símiles la tuya. Y por justificarte me corrompo y excuso tus pecados con exceso. A tu hierro sensual le dé mi ayuda. De opositor me vuelvo tu abogado. Y comienzo a pleitar contra mí mismo. Tanto el amor y el odio en mí combaten que no puedo dejar de ser cómplice. Somos dos, aunque es indivisible el amor nuestro, así las manchas que conmigo quedan he de llevar yo solo sin tu ayuda. Ni más que un sentimiento nuestro amor, si bien un hado adverso nos separa, que si el objeto del amor no altera, dulces horas le roba su delicia. No podré desde hoy reconocerte, para que así mis faltas no te humillen, ni podrá tu bondad honrarme en público sin despojar la honra de tu nombre. Mas no lo hagas, pues te quiero tanto, que si es mío tu amor, mía es tu fama.
nos vemos en el próximo.